Eithon ni allan I Bodegoni yn 2015. O'n I wedi ymgeisio I fod yn swyddogion datblygu'r iaith gyda'r brosiect yna. A fe fi o'n i'n llwyddiannus, felly masa ni fel teulu o bedwar a treulon ni flwyddyn brysur iawn, achos oedd y Gymdeithas Gymraeg yno yn dathlu 100 o flynyddau ers i'r Gymru glanio. Mwynhau, llawer o waith, a brofiad byth cofiadwy i'n blant ni hefyd. Do, oedd e'n hyfryd, achos mae lot o deulu wrth gwrs gyda Fabio yn yr Ariannin ac mae nain yn byw yna a cefndred ac oedd e'n neis iddyn nhw hefyd I gael treulio'r flwyddyn dysgu Sbeineg o'n nhw'n mynd I ysgol Gymraeg y Gaiman ac yn mynd I ysgol yr Hendre ac yn cael eu haddysg nhw yn ddwyieithog. Pan aethon ni draw, ddim lot o Sbeineg o gwbl, geiriau gyda'r ddau ohonyn nhw. Wrth gwrs bryd ni oedd Ifan yn bron yn 7 a Miriam yn 2.5. Felly wnaeth Ifan jyst cwrdd I pac a mynd a o fewn dim oedd Ifan o fewn rhyw 4 mis yn deall Sbeineg o ryw 6 mis yn rhugl. Wrth gwrs oedd e'n cael ei addysg mwy na lai yn Sbeineg, oedd e hefyd yn cymdeithasu yn Sbeineg gyda'r teulu a felly oedd e'n brofiad yn sicr yn brofiad iddyn nhw a cael y profiad hefyd o brofi diwylliant gwahanol, byw o bod tu allan, tywydd wrth gwrs yn wahanol, modd cynllunio ymlaen a jyst mwynhau a bod yn blant. So oedd e'n braf iawn.